Iya! Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Au selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi tu. Nyau kedua iti cherita dikenatai ka aku ba Panggau Pengingat laban nitih utai ke disebut aku tadi aku kada ke bisi peluang enggai bula ke jaku datai becherita merindang kita angka pengila lusa enda ulih datai ngambi bisi didinga pia deka aku ni maya ke bisi au. Nyadi arap ke hari bukai bisi peluang beketu ga endur aku nyelepak ke mimit isa enda siti pama meh. Pia deka runding aku ditu. Nyadi sebedau aku neruska cherita tu au aku minta ampun ngagai unggal aku Juni Gani iya ke meri aku cherita. Lama amat cherita iya nadai dipansutka aku ukai ketegal aku enggai ngenataika cherita dek tunggal ketegal peluang ke bangat mipih amat endur aku ke becherita laban ngedi tu ka dibacha aku dulu tang siti tu udah bisi dipeda aku ditu ulih bacha aku ka diperin metu kenu ko ati aku tadi. Bisi enda nentu terang endar angka nadai ing aku empu printer nya tang ditu meh aku ulih meda iya. Nyadi ngena peluang tu aku nguji ngenataika cherita ditu ngal au. Nyadi arap ke dek enda leju enda badu meh meri aku cherita udah tu ila tang enti ulih. Pengingat tuai enggau. Nyadi ngambika kitai enda entu mayuh enggau masau peluang kena kitai becherita au ditu aku terus ka nampung ke kita cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 28. Nyadi cherita tu cherita Tedung tang tu nyau udah mayuh serak tau diatu nyau ngagai rumpang deh cherita tu. Laban tu kira ke betampung enti cherita Tedung tadi aja engka udah mih iya tang tu nyau betampung ngagai serak anak iya. Kira pia meh nya neh enda pia iya unggal. Nyadi. Ke sekali tu aku nampung ke kita ngagai tusun ke 28. Tusun ke 27 tu kemari kitai sama bela ninga cherita tu. Leka ke aku naka rumpang iya ke pulai udah iya ke belelang ngiga bini indu ke nama Rebia iya nya Anak Bunsu Bintang Buyo. Iya ke digiga iya nya udah tetemu lalu udah debai iya pulai. Nyadi datai iya derumah ba menua sida iya dia seduai melaki bini dia murang serumah nya lalu begau. Laban dekumbai sida iya mati ga rumpang tu suba lama amat. Iya tu ka. Nadai pulai pengudah ke nurun belelang. Kati ku enda lama. Mayuh diri ga utai ke nanggul iya ba. Iya ke begiga ke bini iya Rebia anak Bunsu Bintang Buyo nya. Nya. Nyo nama nyu penuh meh bilik sida Lika. Kenu ko cherita orang ke ngabas Rumpang ke datai ngemai bini kia. Nyadi nyu datai mega magang, Sawing pen datai ga kia dititihka bala anak iya. Empa pengelama sida udah berandau betunga dia, dia Rumpang lalu bejako nanya aya iya Sawing tadi. Nih aya, pia deh ko Rumpang nyau empelah. Ka penda limpang kitai ga enda ngelala nanya nya anak sapa nya aya iya ke enggau de nya pia deh ko Rumpang nanya aya iya Sawing. Dia Sawing lalu ketawa engka keh ketawa neh. Ukai ketawa ngemelik kerumpang nya. Meda iya tenda ngelala. Kati ka ngelala kelalu lama belelang. Ooh. Igat. Anak aku meh nya. Pia deh ko. Sawing nyaut. Rumpang tadi. Ya. Nyadi kenu ko cherita. Nyau tekenyit. Sawing deh. Kai rumpang deh. Meda sawing madah ke nya anak iya amat lama tu belelang pama baka nya. Nyadi nyin indai iya menyin anak tuai tuai rumah dana. Pia deh ko sawing nanu baru madah ke bini iya deh anak. Tuai rumah dana suba bini Sawing nya. Nyadi nyau panjai randau sida dia ukai tak bekenang ke orang ke baru nya aja kenu ko cherita. Nyau macham utai ke randau ambih tisi langit utai ke sebut. Nama agi rumpang laban iya kenang sigi nurun belelang suba. Kengka utai ke dipansa iya ba rantau jalai disebut magang, ditusi magang. Nyadi rebia kenu ko cherita. Tak ninuk ninga ke cherita rumpang ke bejalai ngiga iya suba. Nah, iya penda menemu penusah utai ke derapi rumpang lebuh ke ngiga rebia suba. Nya meh keterubah iya ninga. Nya iya enda bejaku ninga ke cherita rumpang. Panjai cherita rumpang tu angka tu. Endang sigi orang pandai bejaku rumpang tu. Pelaba ka aku meh nya. Nyadi enda lah kenang kitai randau. Sida ai dia laban utai nyu disebut magang enda ibuh sebut enggau. Kira bisi menujuh malam Rumpang udah ngenatai kediri kia ngemai bini iya dia Tedong lalu ngangau sida serumah datai ngagai ruai iya kia betunga dia. Nyadi datai sida dia Tedong. Lalu bejako enggau sida iya, Bisi meh sida dia ka nemu-nemu tuku utai ka dikerandau ke tedung tang enggai nyadi ga ngenemu kediri laban orang ke ngangau awak ke orang meh becherita. Nyadi maya nya tedung lalu meri selamat lemai ngagai sida iya serumah dia. Nyadi diatu kitai sama bela nemu. Au. Dong Rumpang tu udah ga bisi datai ngemai bini iya kitu. Nyadi betul meh nya endur aku mansut ke utai ke ka disebut ngagai bala mayuh pia deh ko Tedong. Nyadi pelaba ka aku bisi kita udah nemu deh kebuah utai ke aku nulung ke kita tu laban nitih ke semaya kitai suba. Nyadi sekali tu maya aku nyebut iya meh nya. Pia deh ku Tedung. Nyadi tumbuh bulan baru tu ila aku ka ngemai kita pindah ngagai menua baru kitai. Nyadi kitai sama bela nemu menua nya suba udah dabas. Udah dipeda kitai pendiau rampa menua-menua nya kampung dia manah endur kitai ngidup kediri. Nyadi pindah meh kitai ngiga menua baru ngambika mayuh agi ga menua ke dibun kitai ukai te semina Bukit Metajam aja. Pia deh ko Tedong, mayuh menua udah duan sida tu udah berapa kali pindah. Nyadi sida serumah dia setuju magang nitih ke utai ke udah disemaya ke sida suba. Nyadi datai ba maya ke deh timpuh sida iya dia sida lalu sama mindah kediri. Ngagai menua baru sida iya ba Tanjung Sibau. Kenu ko nyadi angkat meh sida iya ari nya. Kengka utai ke ulih bai bai sida iya utai ke nyadi ba tanah nya. Kira utai ke tanam dia tinggal meh nya enggai nyadi dibai enda enggai nyadi dichabut. Tang nya udah nyadi menua sida iya. Rampa kati kitai dampa sit enda nemu temawai meh nya au temawai sida iya nyadi utai dia endang sida iya magang orang kelia endang beketo ah endang selalu pindah kin kitu deh begiga ke menua nya kebuah sida iya mayuh temuda kin kitu. Nyo nama deh empai meruan meh rumah ke sida ke ba Tanjung Sibau kenu ko cherita endur sida iya ke baru tu. Tang taja bekenya endang semampai mupuk meh sida iya begaga ke rumah dia. Nyu enda berasai ga rumah ke digaga sida iya laban ke begulai enggau orang ketegal kering rumah pan lalu tembu. Kira bisi meniga tarang udah rumah sida ke meruan manah tembu dia rumpang. Lalu bisi mimpi betemu enggau Keling. Kenu ko cherita, Keling lalu bejaku enggau Rumpang, Ah Rumpang, bini nuan Rembia nya diatu udah betubuh bisi nya. Pia deh ko Keling. Nyadi anak seduai dek Rembia nya ila lelaki nya Rumpang. Beri seduai nama Jawi la kingat ke nya Rumpang. Pia deko Keling bejako enggau Rumpang dalam mimpi. Kenu ko cherita. Nyadi Rumpang tadi semina ninga utai ke disebut Keling dalam mimpi madah ke bini nya betubuh bisi. Tang laban orang ke bejaku nya ukai orang sengapa. Enda ga iya tak enda pechaya ke nya. Nyadi dikelila ke baka nya meh nya. Endang bejalai ke pengawa baka ke ngelama tu meh sida iya. Maya ke mansai mansai, maya ke ngiga ke lauk lauk, maya ke bumai bumai. Nyu enda berasai kenu ko cherita hari beganti hari, minggu beganti minggu, bulan beganti bulan dia datai ba maya. Sida iya ke ngetau. Nyadi tak enda berasai ga sida iya ngetau laban ke nya meh tak bunsu antu magang ke begulai enggau sida tu nyau orang panggau nyau orang ke kering lebih agi rumpang tu empu endang jadi enggau anak bunsu bintang buyo rembia nya tadi. Nyau tembu sida iya ngetau. Nyadi udah ke tembu ngetau dia. Rebia nya tadi lalu madah kediri pedih perut ka beranak. Nadai bangat lama iya ke nyebut diri ka beranak nadai ditekan lalu ngali kediri tak enda berasai dia Rebia lalu ngada ke anak lelaki siko maya nya. Kenu ko tang penyelai utai ke nyadi malam. Maya Rebia nya beranak tadi. Sebedau iya beranak nya bulan kapak enda bintang nyau bekedara de langit din. Tang pengudah anak Rebia enggau Rumpang nya ada tekelap ah. Tepetang magang nadai utai dipeda bintang nadai agi. Bekedara di langit bulan nadai ayan. Kenu ko. Nyo nama deh sida serumah nya nyu tekenyit ah meda utai ke ngenyelai nya. Laban nadai deh sadang utai ke nyau padam ngenyit baka nya deh. Nya tang utai nya nyadi ba sida iya. Nyadi udah nya kenu ko cherita ukai nya aja utai ke nyadi. Dinga sida iya munyi burung tungguk. Tak nyau betimbal-timbal empa pemayuh burung tungguk ke bemunyi malam nya ngelaban petang ngelaban utai ke enda dipeda. Nyau munyi orang ke nyabak ke orang mati. Burung tungguk ke betimbal munyi ngelingi rumah sida iya dia. Kenu ku cherita nya, nyadi sida iya pan alit ati laban selalu iya burung tungguk tu enti bemunyi bulan tarang nya kumbai orang tungguk nyabak ke bulan. Pia ku kita. Tang tu enda ah, bulan mati nadai ayan maya nya. Nyadi tak tat sida baka nya aja meh. Utai ke nyadi. Api endang sigi semampai bisi ga ditungkun ke ba ruai kira ngena nya meh ke penerang sida ai dia. Nyadi tak enda berasai nyau dini hari mabok. Dinga tak bisi orang bemunyi nekung pintu sida iya. Kenu ko cherita sida rumpang deh. Dia ninga tak bisi orang nekung pintu. Tedung lalu angkat muka pintu sida iya. Peda iya tadi. Apai Nita deh enggau indai Dayang, Dayang Inya iya ke datai maya nya dini hari kira pagi meh nya neh. Ngabas nya ke iya. Nyadi kenu ko cherita Nita lalu bejaku enggau Tedung seduai Rumpang maya nya. Angat Tedung, angat Tedung pia ku Nita. Seduai Dum Uchu Rumpang. Nyadi beketo ko tu kebuah aku ke enggai enda datai kitu pia diko Tedung bejako enggau Rumpang seduai. Au bejako enggau Rumpang seduai Tedung tadi nital ke datai ne tadi. Nyadi tumu pagi pegila enda tau enda seduai nganyung paung burung ngagai menua seduai ke baru. Pia deka nital madah nama tu nyau pisit enggau re tu pindah kin kitu. Nyadi menua baru sida nya kenu ko cherita ditu ba Entabai enda jauh ari Batu Mantu. Pia deh ko nya menua kena sigi dasuh keling endur kitai berumah. Pia deh ko nital angka nyekap begempung dia laban sida tu pindah-pindah kin kitu deh. Tu nyu dasuh pindah ke menua baru nya ba Entabai. Nyadi ingat kita menua baru tu ba Entabai enda jauh ari Batu Mantu. Dini Batu Mantu tu? Nya menua ke sigi dasuh keling endur kitai berumah baru. Pia deh ko Nital bejako ngagai Tedung seduai Rumpang. Nyadi laban kena sigi orang ke berani sikal sereta kering nadai entu beleman enda saut dua iko nya. Au meh pia deh ko seduai iya tak baru tampak tanah dia Tedung enggau Rumpang pen lalu nurun. Nganyung paung burung ngagai menua baru ke dipadahka Nital. Nyadi laban orang ke endang sigi amat tegal berantu enda berasai dua iko nya ke bejalai tadi nyau datai ba Nangan Tabai kenu ko. Nyadi dua tanjung ari Nangan Tabai nya kira dua tanjung ari menua nya. Bisi sida tuai rumah Gani enggau Pengulu Nanta ba Kenawit. Kenu ko cherita ke ditulih ditu tu ukai gaga aku tu. Nyadi seduai nya lalu majak ke pejalai seduai. Nyo te enda berasai meh seduai meleka ka rindu nya datai lalu datai ba endur ke endang dipadah ke Keling asuh Keling endur sida ngaga rumah baru begempung dia. Datai seduai dia, dia seduai meda bala sida Keling endang sigi udah nganti sida penatai seduai iya. Dulu ari seduai iya datai dia. Nama deh udah seduai datai sida lalu belabuh miring kenu ko cherita. Nyadi semua orang ke endang sigi megai paung burung endang bisi dia magang. Bala sida Sempulang Gana, Raja Tanah, Meni, Bunsu Ai, Raja Baya bisi dia magang. Kenu ko enggau sida Miring dia Keling lalu belabuh bejaku enggau Tedung seduai Rumpang. Maya nya. Nyadi udah sida ketemu Miring, Keling lalu bejaku ngagai Rumpang seduai Tedung. Nyadi beketo-keto Rumpang, Tedung, pemulai kitai ari endur tu. Seduai enda tau enda madah ke kita serumah. Ngaga dampa endur kita diau ngarau dulu ditu. Nyadi bai bala kita ke regas bala kita ke rumpas. Ngambi bela bisi enggau kita besaup ngaga endur kita diau ditu dulu. Tang ingat ke semaya tu. Nyadi pia mega tujuh hari puang kelapan hari kita nurun ari menua kita nyin. Kitai sama betemu ditu ila aku ngemai bala aku ari Panggau nyin ga ngenatai kediri kitu besaup. Enggau kitai ngereja utai ditu ngambi ke jampat agi tembu, jampat agi kita pindah kitu ila. Pia deko Keling bejako enggau Rumpang seduai Tedung tadi. Kenu ko. Nyadi udah tembu Keling nya bejako dia sida iya sama mulai kediri. Nyadi sida Tedung Tedung enggau Rumpang pulai ngagai menua sida iya. Sida Keling enggau orang bukai pulai ngagai menua sida empu. Sida bala Keling benang. Pulai ke Panggau meh. Kenu ko. Nyo enda berasai meh seduai pulai kenu ko cherita lalu datai ba rumah sida iya empu. Datai ba rumah seduai iya pan lalu nugung ke bala mayuh dia. Nyadi ambih meh utai ke dicherita ke seduai iya tekenyit sida serumah iya nya. Kebuah ke tekenyit enda nemu rengka dua iko tu ke. Ka ngemai pindah ngagai menua baru enda nemu nadai aum nadai andi nadai semaya ka ngayung paung burung ngagai menua ke baru tang datai tu nyau madah kediri udah ngayung paung burung ka ngemai sida serumah iya begaga ke dampa kin timpuh tujuh hari puang hari kelapan sida nurun. Pia ko dini enda tekenyit deh tang taja bekenya kenu ko cherita nadai sida dia. Mantah utai kenu ku seduai nya titih ka aja laban nya meh orang ke endang dikarap sida iya deh ukai te semina ba gawa da rumah panjai aja endang pengawa ngayau mulau endang sigi ari turun apai indai aki sida tu suba aki sida iya sigi utai ke dikarap ke orang endang begulai enggau orang panggau kenu ko. Nyadi endang nitih ke timpuh tujuh hari puang kelapan hari sida iya lalu nurun. Tang mupuk meh sida iya bejalai ari menua sida iya nya enda berasai laban deh beri seduai iko nya batu pemandak jalai magang ke engka sida ke rumpas iya ke regas lalu bela nurun magang enggau begaga dampa. Endur sida ngenduh dulu. Nyadi kira nyu silau hari, sida iya lalu datai ba menua iya ke ka endur sida iya pindah nya. Nya meh sida iya nimpai menua nya laban hari ke endang sigi silau maya nya empai entu dipeda enda bendar. Tang ke engka ke dipeda sida semak nya amat manah amat menua. Ba ke endur bumai, endur berikan, endur ngasu buru. Endang sigi manah dipeda sida iya. Gaga meh sida iya. Kenu ko nyadi hari siti pegila meh nya baru ka begaga ke dampa endur ngenduh dulu pia deko aum sida iya. Nyadi lemai nya tang ngaga langkau arau sida iya endur sida iya diau ngenduh enda lama pia deko. Nyadi bala sida ke dibai Tedung seduai Rumpang nya tadi kenu ko cherita gaga baka nya aja tang agi berunding baka ni meh ngaga dampa endur bala pindah kitu dulu laban tubuh sida ke rubas rumpas regas nadai ke nya nyengala mayuh ke bisi. Enggau sida nya kia. Enda nemu ni pengelama sida dia. Enti nitih ke tubuh sida nya pia deko runding sida iya. Tang kati ko enggau, titih ke aja. Ni maya tembu-tembu meh laban orang ke nebai nya ukai orang sengapa. Enda patut ga. Bangat nyau kelalu lama nyau betarang-tarang pia deko runding sida iya. Nyadi sida iya ke nganti ari pagi ke siti kira. Dini hari meh malam nya nadai entu nyengala ke tinduk enda sida lelak deh. Dia sida ninga munyi nyawa orang. Kenu ko iya ke datai ari bukit ari bukit datai ari ai ari ai datai ari babas ari babas datai ari lebak. Bisi magang. Dedinga sida iya. Terubah sida ninga ka teh takut sida iya laban dikumbai sida iya munsuh. Tang Tedung seduai Rumpang lalu bejako enda ngasuh sida irau nya orang ke nulung kitai besaup ngaga rumah endur kitai diau ditu. Pia deh ko Rumpang enggau Tedung bejako enggau bala sida iya. Au nya baru bala sida iya senang ati dan ti sida iya orang nya ke datai tadi. Kenu ko cherita. Nyo te enda lama udah nya, nya baru sida iya meda orang ke datai nya tak naka pemayuh. Kering-kering gamal iya. Kenu ko, nyadi orang nya lalu ngelawa Tedung Nital enggau Rumpang. Nya orang ke dituju orang nya. Nyadi datai sida iya ba Nital, orang nya tadi lalu bejako enggau Nital. Nyadi kenu ku cherita, orang ke bejako enggau Nital enti lalu madah nganti enda lama, kira sebatang insap kitai nganti. Bisi bala sida sempulang gana datai lagi. Pia deh ku orang nya bejako enggau Nital. Udah nya baru kitai berengkah begaga ke dampa kita ditu. Pia deh ko orang nya. Nyadi kenu ko cherita amat kira bisi sebatang insap. Sida ke udah nganti dia. Peda sida iya tanah tak merekah penyelai utai ke nyadi. Sekali pansut mutai ari tanah ke merekah nya tadi. Pansut sempulang gana dulu. Kenu ko nya. Tang ukai semina sempulang gana aja. Peda sida sida Keling Sebayan pen bisi mega datai kia enggau sida iya. Nyadi udah sida datai magang munyi ko utai ke endang udah de kejaku ke sida iya laban tuju sida kia endang ngaga dampa anu sida nya diau. Dia meh sida iya lalu berengkah begaga ke dampa ba menua ke baru tu. Kenu ko nya. Nyadi enda berasai sida iya begaga ke dampa dia tadi. Dia dampa nya pan lalu ulih endur sida iya diau. Kenu ko. Nyadi dampa nya ulih endur sida iya diau. Oh cherita kitai kira ngetu ditu ga diau dulu ga kitai au. Nyadi peninga au cherita. Tedung Raja Berani ba tusun ke 28 ditinggalka aku ditu. Nyadi tusun ke 29 au nganti aku ke bisi hari baru endur aku ngenatai ngagai kita peda kita nyau malam hari tu endur aku ke becherita lalu empai sempat endur aku pasang ke lampu enggai engkebut ngambika neruska cherita tang betul datai ba Maya tu, cherita kitai ba tusun ke 28 lalu tinggal ke ditu. Nyadi arap kita teperindang lalu nganti bisi maya baru endur aku nampung cherita tu ngagai tusun ke 29 lalu pia mega angka bisi hari pegila aku ka pindah ngagai cherita siti ti enchin ajih kitai kujung ke agi mega. Nyadi enggau nya meri besai terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk deruai arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa iya Tuhan merekat kitai semua. Anang nanya nama kebuah petang aku enggai angkat masang lampu au udah tu legi baru aku bepasang ke lampu.